Había una vez un pequeño pajarito llamado Pico, que a diferencia de los otros pájaros de su bandada, no soñaba con volar alto ni trinar melodiosas canciones. Pico tenía un deseo muy peculiar. Quería ser un gato. No era algo que él mismo pudiera explicar con facilidad, pero desde que había visto a los gatos moverse con gracia por los tejados y maullar con elegancia, quedó fascinado. En su pequeño corazón pensaba que ser un gato era lo más cercano a la verdadera libertad. Cada día, Pico, desde las ramas, observaba a los felinos que vivían en las casas del vecindario, especialmente en la casa de una viejita que tenía más de 10 gatos. Los miraba caminar con una serenidad envidiable, estirarse al sol y maullar en tonos que para él sonaban como una música profunda y misteriosa. Sus propios trinos le parecían insignificantes comparados con el magnífico maullido de los gatos. Así, Pico comenzó a soñar con ser uno de ellos. Deseaba mezclarse con los felinos y aprender a maullar como ellos. Pero ¿cómo un pequeño pájaro podría lograr algo tan imposible? Un día, Pico decidió que era hora de actuar. Voló directamente a la casa de la viejita, observando a los gatos que descansaban en el jardín. Su idea era simple: intentar mezclarse con ellos, comportarse como si fuera un gato más. Si puedo moverme como ellos, quizá no noten que soy diferente, pensó con entusiasmo. Pico aterrizó suavemente en el césped, intentando imitar la elegancia de los gatos. Caminaba con cuidado, intentando levantar sus patas como si fueran zarpas y agitando su cola imaginaria. Pero no pasó mucho tiempo antes de que los gatos lo notaran. Uno de ellos, un gato enorme, negro llamado Sombra, levantó la cabeza y lo observó con desdén. Con un solo movimiento, Sombra dio un salto hacia Pico, quien apenas pudo escapar volando hacia una rama baja. Los otros gatos empezaron a mirarlo también, con los ojos entrecerrados. Pico intentó maullar, pero lo único que salió fue un chirrido débil y desafinado que provocó las risas felinas. Los gatos se dispersaron, perdiendo el interés en el pequeño intruso. Pico, sin embargo, no se dio por vencido. Si quería ser un gato de verdad, tendría que seguir intentándolo. Durante los días siguientes, Pico no dejó de observar a los gatos, imitando sus movimientos en silencio y practicando el maullido. Poco a poco, sus trinos se transformaron en sonidos extraños, intentos fallidos de maullidos que no eran ni uno ni otro. Sabía que no iba a ser fácil, pero estaba decidido a no rendirse. Una tarde, mientras los gatos dormían en el porche de la viejita, Pico decidió que era el momento de su gran prueba. Voló hasta el borde del porche y, cerrando los ojos, dejó escapar un sonido que había estado practicando durante días. No era un trino, no era un silbido, era un intento de maullido, pero había algo oscuro en él, algo que no sonaba como los suaves maullidos de los gatos de la viejita. Era un sonido grave, casi como un lamento gutural que salió desde lo más profundo del pecho de Pico. Los gatos despertaron de inmediato. Sus orejas se alzaron y sus cuerpos se tensaron, como si el sonido los hubiera alarmado de una manera que ni siquiera los ladridos de perro lograban. La viejita, que estaba dentro de la casa, también se detuvo, con una sensación de inquietud que la recorrió. Pico, sin entender lo que había hecho, miró a su alrededor,
orgulloso de lo que creía había sido su primer maullido exitoso. Pero no sabía que algo terrible estaba a punto de ocurrir. El extraño maullido que Pico acababa de hacer no solo desconcertó a los gatos, sino que también los enfureció. Para ellos, ese sonido no era el de un gato amigo, era algo perturbador, antinatural. Los gatos que antes lo habían ignorado, ahora se pusieron en alerta, con sus cuerpos tensos y sus ojos brillando de ira. Sombra, el gato negro, fue el primero en moverse. En un instante saltó hacia Pico, que aún estaba en el suelo, incapaz de reaccionar lo suficientemente rápido. Antes de que Pico pudiera volar, Sombra lo atrapó con una de sus grandes zarpas. Los otros gatos siguieron su ejemplo, uniéndose a la cacería. El pequeño pajarito luchó por escapar, pero los gatos eran demasiado rápidos y fuertes. Lo rodearon y entre zarpazos y mordiscos, Pico no tuvo ninguna oportunidad. El sonido que había aprendido a producir fue su perdición. Lo que una vez fue un sueño se convirtió en una pesadilla. Desde la ventana, la viejita vio el tumulto. No comprendía qué había causado semejante alboroto entre sus gatos, pero algo en su interior la empujó a salir al porche. Cuando llegó, vio el cuerpo destrozado de Pico en medio de sus gatos. La viejita, con su mente ya perdida por los años, miró a los gatos alrededor del cuerpo del pajarito. Algo en la escena la perturbó profundamente, pero también despertó un profundo impulso en su interior. Sin decir una palabra, apartó a los gatos y, con una lentitud inquietante, tomó el cuerpo de Pico en sus manos. Sus dedos temblorosos recorrieron las plumas desgarradas del pequeño pajarito. Entonces, en un acto de locura y hambre insaciable, lo llevó a su boca. Comenzó a devorar los restos de Pico, como si estuviera consumiendo algo más que un simple animal. Los gatos, aún furiosos, observaban a la viejita mientras terminaba su macabro acto. El pajarito, que una vez había soñado con ser gato, logró maullar, pero a un costo terrible, y en su último suspiro se dio cuenta de que algunos deseos, por más intensos que sean, nunca debieron cumplirse. La casa de la viejita quedó en silencio después de aquello, solo roto por el suave maullido de los gatos, que volvieron a sus lugares. Pero cada vez que uno de ellos maullaba, parecía que algo más oscuro resonaba en el aire, como si el extraño maullido de Pico aún rondara allí. Crister, antítesis del terror. Suscríbete.